Muy buenas noches a todos, bienvenidos a la Coronilla de los Imposibles a San José. Hoy domingo 12 de septiembre iniciamos nuestra oración del día de hoy. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Invoquemos la presencia y la asistencia del Espíritu Santo en esta noche. Ven Espíritu Santo poderoso, ven Espíritu Santo amoroso, ven Espíritu Santo amor del Padre y del Hijo. Únenos a San José y a nuestra mamá poderosísima, para que unidos a sus corazones podamos entregarnos al Sagrado Corazón de Jesús. Danos la gracia de orar cada día con más amor, con más fe y con más esperanza. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos. Al tercer día resucitó de entre los muertos. Subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Te adoramos, Santísima Trinidad, por todas las gracias que tú le has concedido a San José. Te pedimos que nos permitas amarlo, honrarlo y respetarlo como nuestro Padre acá en la tierra. Amén. Poderoso San José, paternal custodio de mi vida, terror de los espíritus inmundos, prohíbeles el acceso a nuestro hogar. Tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Protege y multiplica con paternal amor todos nuestros bienes espirituales y materiales. Amén. Oremos en esta primera petición pidiendo a San José por la protección del Papa y de los sacerdotes. Oremos por el incremento de las vocaciones sacerdotales y religiosas. Oremos por nuestra conversión, por nuestro crecimiento en amor a los sacramentos, a la Eucaristía. Pidamos y oremos a San José, con fe, pidiendo lo imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San
San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y mi consuelo, quien te amará tanto, fe de amor por ti me hiciera. Oremos en esta segunda petición pidiendo perdón por decir lo mismo. Oremos en esta segunda petición pidiendo a San José por la protección del Papa, por la protección de nuestra familia, Dios mío. Oremos por la fidelidad a Dios y a la pareja. Pidamos por la mansedumbre, humildad y obediencia de nuestros hijos y pidamos también por las necesidades de nuestros hogares. Oremos con fe, entregándole a San José nuestro imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y consuelo, quien te amará tanto, fe de amor por ti muriera. Oremos en esta tercera petición pidiendo a San José por nuestra salud y la salud de todos los enfermos. Pidamos por aquellos que están en tratamientos médicos. Oremos a San José pidiendo por todas las personas que se encuentran en una UCI, por todas las personas que se encuentran con cáncer, quienes quieren tener tratamientos de diálisis. Oremos por todas las personas que sufren de enfermedades mentales, por quienes sufren de enfermedades autoinmunes. Oremos por todas las personas que se encuentran en este momento en cirugía, por todas las mujeres en embarazo. Pidamos a San José por la salud de todos nosotros. Pidamos con fe a San José nuestro imposible.
José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y consuelo. Quien te amará tanto que de amor por ti moriré. Oremos en esta cuarta petición pidiendo a San José por nuestro trabajo, pidamos a San José por nuestra economía, por las nuestras familias. Y dediquemos el imposible a San José de esta noche a orar por las personas que buscan un empleo, para que pronto puedan encontrar una ubicación laboral donde sean bien pagos. Pidamos a San José por esa intención. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Bueno, en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y consuelo. Quien te amará tanto que de amor por ti moriré. Oremos en esta quinta petición pidiendo a San José que aleje de nosotros los vicios y que no permita que nuestros hijos y compañeros y familiares caigan en ellos. Si tenemos algún vicio, pidámosle a San José que nos permita vencerlo para que seamos personas sanas y libres. Pidamos a San José con mucha fe, mucha devoción, el imposible.
San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi Jesús atormentado, mi dulce amor y mi consuelo, quien te amará tanto que de amor por ti muriera. Oremos en esta sexta petición pidiendo... Espérenme, porque esto se me perdió todo. Oremos en esta sexta petición pidiendo a San José que no nos permita traer los tropos y engaños de la adivinación y de la nueva era. Que San José rompa todo pacto que hayamos hecho con el maligno, se destruya todo trabajo de brujería y hechicería hecho contra nosotros. Oremos a San José pidiendo que nos libre de caer en cualquier don de ocultismo y que no permita que nuestras familias, que nuestros hijos caigan en estas tentaciones. Pidamos a San José nuestro imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor tuyo, quien te amará tanto, fe de amor por ti. Oremos en esta séptima petición pidiendo a San José por nuestro país. Oremos por nuestros gobernantes para que sean honestos y temerosos de Dios.
Pidamos a San José por el fin de la corrupción, por el fin de la violencia. Oremos por todas las personas que se encuentran secuestradas, por todas las personas que sufren de la violencia en los pueblos y en los países. Pidamos por todas las personas que han perdido su empleo también en esta pandemia. Oremos por todas las situaciones económicas difíciles de todas las naciones. Pidamos a San José en este imposible la paz para el mundo entero. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. San José, tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Mi Jesús sacramentado, mi dulce amor y consuelo, quien te amará tanto, fe de amor por ti muriera. Consagrémonos a la Santísima Virgen María. Graciosa belleza, bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo un Dios se recrea en tan graciosa belleza. Poderoso San José, paternal custodio de mi vida, terror de los espíritus inmundos, prohíbeles el acceso a nuestros hogares. Tú sabes hacer posible lo que parece imposible. Protege y multiplica con paternal amor todos nuestros bienes espirituales y materiales. Amén. Consagrémonos a San José. Padre mío, San José, Dios Padre te escogió, a María por esposa.
su Espíritu Santo te llenó. Yo, miserable pecador, me confío a tu amor y te doy mi corazón, mi poder tener y placer para tu bendición obtener de tus gracias. Oh celestial José, por el corazón de Jesús y el de María, por tu mismo corazón, te ruego que tomes un especial cuidado por la santificación de mi alma. Te pido que tú mismo seas mi director, mi guía, mi padre y modelo en la vida espiritual, en el camino de la perfección, para que imitando tus virtudes obtengas mi felicidad eterna. Amén. Dulce San José, no te alejes. Tu vista de nosotros no apartes, ven con nosotros a todas partes y solo nunca nos dejes. Y ya que nos amas tanto como fiel custodio que eres, haz que nos bendiga el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Les agradecemos su compañía en esta noche. Los esperamos mañana lunes para firmar juntos la coronilla de los imposibles a San José. Pasen buenas noches.